Itoobiya Telefizhiinik Qafar feeddanek katattaanekankax saatanitan tobok. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Siinik adcokoy daagul sinnah tanim Idris Adamay daagu fanah gaxeyyum. Itoobiya kay ascasaabeh karawwadi Disney akku geytintah tanih tanih iyyay dumaluk sugteh tanitan tacbitte ta akak raaca kay boolul malxeh tabankem inki gabay dimmoy laxa gabay takkeh tanitan Disney maaddeh geytintah tanih tanimi caddooseenim. Adda fokot Xuseen Cali nehdayu selem. Itiyoopiya shacbi ta 29 takkeh tanitan sanootah ay assadaarataay gabakkaltikak cambaalak sugeenihyan ascasaabeh karawwadi hedisoy awih uddooralay sidexa eddah kuraakay baxaar takkeh tanitan kontrakterwatay kah ibbideenihnin uddooratay elle gabakalto dhicintah tanitan goralay taamitak elle geytimaanah hinin hinin miti yaaban. Tah kaaduy ahak dumalay uddirinnah taamitaananke takkeh tanitan taamalay maddatal amballuk sugteh tanitan xooxitte kibaakay elle taamitak geytimaanah hinin hininimi karawwadakay taama gedseenah hinihyan injineer Kifle Hoore caddoose. ፕሮጀክቱ ቻሌንጅ የተባለው ትልቁ በተያዘለት ጊዜ ባለመጠናቀቅ፣ በታቀደ ኳሊቲ ባለመሰራት ነበር። Usuk elle caddoosahyan innalay taamumi kah ibbideenihnin uddooralay gabakaleewayke maddatal amballuk sugteh tanitan tacbitteetay doolat beyteh tanitan maacattalay massowtu dhicinteh tanitan miti yaabeh hinih yawwayay karawwadakay taamumi udir haytu dhicinteh tanitan taamumi elektiromekaanikalke haydirolik istiilih taamumi kinneh tanitan miti yaabeh hinih yawwayay awih uddooralay taamumi dibuukoy inki kontrakterih yaxeenih hininimi caddoose. Karawwaday lehyenihyan tabanke sidox takkeh tanitan kooraan xayla tamruten dhicintah tanitan terbaayinowakay nammay takkeh tanitan terbaayinoway yamaateh hinihyan sanatalay murtika cimbissaannaake raateh tanitan taamumi inkihi sanat 2017 giddalay taamak gabakal haytihi ayfa fixeenimi cimbisoonu elle dhicintah tanitan goralay elle taamitak geytimaanah hinin hininimi injineer Kifle tahallukuy caddoose. እንግዲህ እንደ ትልቅ ተግዳሮት የምናየው በፕሮጀክቱ ላይ ብዙ ኮንትራቶች ናቸው። እነዚህን ኮንትራቶች አቀናጅቶ መስራት ነው። Injineer Kifle elle caddooseh hinihyan innalay borojekti taamumiti maango tanitan adafitte matarteh tanitan wayay kakay faddintah tanitan gititte gaxakay baadalay tamiddigeh tanitan Faransaake Ixaaliya kampaanittenah xattimaakay maddatke uddir daxayrili taamitak geytimaanah hinin hinin caddooseh hinih yawwayay kah ibbideenihnin uddooratay yamaateh hinihyan sanatay nammay takkeh tanitan terbaayinoway kooraan xayla hayfafay taxeem cimbissu waytah tanih tanim caddoose. Tah fanay karawwat taamumi akku geytinta sittaatay booluluy malxene tabanketiyay dimmoy laxa gaba gufteh geytintah tanih tanimi caddoose. ወደ 71.6 ነው። Awih uddooralay karawwat disot matarak sugteh tanitan adafitte raacisaakay taama kah ibbideenihnin uddooralay akku geytintah tanih tanimi miti yaabteh tanih tanimi karawwadakay fayyi mahandisih yenihyan Aleksander Barmay kinne. This project has been delayed in the past, and now we are recovering. Usug iyyaamahay cimbo widdiralay wakti wagittah tanih tanimil tacbitte sugteh tanih tanimi miti yaabeh yawwayay borojekti taamay kah ibbideenihnin uddoorat gabakaleewayteh tanih taninke too tacbitteta kibaanamalay dhicintah tanih tanimili elle taamitak geytimaanah hinin hininim caddooseh hinih yawwayay tiknik lehyenihyan katokuy dizayin innah sugteh tanitan tacbitte raaciseenih hinin wayay tahak woderi tiknik wagittah tanih tanimili essero elle ogotewaytu waytah tanih tanim caddooseh hinih yawwayay xuleenihnin cahdi daxrisaakay dalu dheyi uddir haddatay yabluusoon waanah hininimi caddoose. Itoopiya doolatke shacbi iddigak ilaa maali xato fanay awih uddooray dissiimak geytimah yenihyan ascasaabeh karawwadih disoy gersibaad ayyuntahay xeelallo takku dhicintah tanitan abto kinnih tanih tanimi injineer Kifle tahallukuy caddoose. Samara magaalaluk maddaah daffeeynan harsimalak Doktor Abiy Ahmad akak abeh hinihyan Samara industireh barki xiggilah hinihyan laxalsih addat taama cimbiswah yenih hini miti yaabeenim. Adda fokot Abdulqaadir Cali nehdayu selem. Kelay laxalsih addatay disneki gabakaluwah yenihyan Samara industiri barki disne cimbisuhuy naharsi bixakay gabakaleenih yeninimi Qafarrakakih doolatakay sacalah hinihyan gifta awwal 4 yaddooysam. Rakkaakay saqalay tamah qaddooseh yanimi industri barkitteh korporeeshiniki saqalah tanih-tan Gifti Lelise Nemey miraxissah tanih-tan irgay rakkaakiyakay fayyele miroxti lukuy walaltiimik lakalay industri barki elle dissiim waah yanihan araxatay gufne abeenih yaniwakay kinnem. Gifta awwal 4 elle qaddooseh innalay Samara industri barkiina malfiike taban liggidih ella xaboluy naharsi malak Doktor Abiy Axmaday 1000 elle daffeeseh yanimke rakkaakay ummattakay essero kinnih tanim asxaasookuy tasaakuy mango bixittiki gaba kal'ay dissine cimbisuhuy faddiimah yanihan bixak gaba kaleh yanimke Samara industri barkay inaytam magaala Samarake Afar ummattah dadalahay kadda tuddiq yaalluwah yanimi yasxissem. Ka projekti Afar dalgaxama macnah industri parki dalgaxa yanimi kadda projekti, mega projekti. Nanu kaadu import export akka kabana macnah Afar lenanim macnah porti Jabuuti, porti ke fani fooxa fana kaadu Asab porti ka Afar lenanimi. Tah kinnitawaka akkel bixsoon waanah yanimi inkih export haboonu. Fadhi Itoppiya kelle dayno wara macnah adxe hawakay. Projektan projekta akkel gaxama Samara magaala dadalah kaddam faayidat leemi. Afaral kaadu inka projektan hana parka akkel gaxa wadi akki kayda garattamatte projekti te tawodiri. Bus bisi basisa maxayyaanamay. Magaalah dadalle. Tah kinniwaka Afaraka macnah sinni candel taamit wama dicamara saameddiyani. Onna kaadu barti yammara kaadu saameddiyani. Macnah mango mara waya saacati addat waya taama cimmisna. A projekta waya lixarsi addat gaba kalaggidi macnah. A waya saaka akkel saqala Itoppiyaka industri project parki kinkih tan saqala ka kahtametemi. Agitak naharsi saqalay barki adxih Samara barki baralcoh taamitakay laxalsih addata gaba kaleleme asxaasookuy Afar ummattakay mangoomuluy mece gabah agle faddiimtah tanim kaaduy yasxassem. A projekti cimmissay gaba kal'ahana fanamaka a projekti nin kinnimi ninni geysina. Gubay daga. Cundanu kaddanu laboksayhi a projekti Afarimi xalas. Adum akki projekti tenni ha taama tiyo wayde kakitto taama soolisi agna. Wo yabhinna. A inkikke Afar industri teddema tarta gida kinna project industri. Industri xule wayya inan dadalama maatay. Tah kinnitawaka a projektiki gubaamo baray locossay kaak daxarsina. Niiminnih kaa nabbare. Dica inamala iddigal linohnan candeti macnaha gaba tagledde haysinna. Gaba tagledde, taamal gaba tagledde haysinna hay. Niiminnih kaa nabbarena kaatekiki, niiminek baytannih kaa nabbareki, araxat kaa henno naaminehi, niiminek baytannih tikkosna, niimi edde dadallu dicina industriti, inkitan Itoppiyat baadata, industri edde nanga, edde industri takak nangalu dicinahna. Afar laxakkala industri matan goorbakaka yammara dawkina, laxke industri sitanah lemaranak macna. Bucureke industri sitanah lemaranak faddi kullinumu dica danimili gaba tagledde haysta kah maxalla mata tursam. Industri parkitteh korporeeshiniki saqala Gifti Lelise Neme isle kabokuy Samara industri parki yamaat waah yan ayyaamaka cimbisakay dissine cimbis waah yanim asxaasookuy taamah le waqtiike le saaqatal gaba kaltuhuy ummatta gabah agle faddiimtam asxaasooki taamahay. ማህበረሰቡ የኔ ነው ብሎ የመያዝን የኔነትን ስሜት ይሄ Ummattaani marxukta birenke Samara industri parki Afar ummattay isiimi sinni koyta yaanamih mablah haysitak kemmaleha parki disne elle fanne saaqatal gaba kaltu dici waamih taagahay ta parki disne uddurul gaba kaluhuy sin gabah agle tanim faddisinta yaanama intemi. Rakkaakekay doolat xagida hangare maktuwak Abdulkadir Ali Dimuy Samaram. Laxtankem 3 kilomitir daddarah yakkeh Kilbatti Rasi hidintokoy konnabi dacaarah bixsaanah yaninihnin data gitakay fiyottaama elle faddiintah tan innal akkokoy geytintam. Konnabi dacaarah bixsaanah yanin ah gitayay Tigray rakkaakayak oqrok ugutam konnabi fanteenat yaadeh yanih iyyay. Akah ibbirenih yanin 3 sanatak naharal elle gaba akak kaleloonoh yaninimit yaabenim addafokoto sittanna kataatenno. Ayyunti merrah edde yaffofo duudah hinih yan gizitte daḥarsittoh ayyunti akak taqbak sugeh hinih iyyay defleh Anfarra gogge addah tanimi tan bulle federaala kay giti miraaḥiino ke Qafarra kaakaya kay barri gitih miraaḥiinoy sittalle ḥatti makay rasittey daqoorit yasgooroynik gidihi gitih taamoomi Qafarra kaakaya ḥaddibnal akkokoy geytintam. Ḥelallohoy kilbatti rasoko konnabi daqar fanahay 30 ke koonah kiilomitiri yakke hinih yan data gitih taamayay qimbinteh tanih iyyakay fiyot taamay sanat 2010 ke tiyak qimbissah anamay giti disne beyteh tanih tan Sur Construction edda elle taamitakay geytintam. Qafarra kaakaya kay kilbatti rasoko konnabi daqar fanah gadah hinih yan gitayaw elle geytinah nanih iyyay federaal doolatakay giti miraaḥiinolle ḥatti makay yakke hinih yanay merrayti gitay kinnim. Qimbitimi hinih yan ah gitay tablenih taninih iyyay sideḥah sanatal gaba kalwah hinih yan gita kinneh tanih tanim geyeh hinih yan oytittetay tas ḥassem. Ah gitih taamayakko geytintah tanih iyya awyih odduroy meqe ḥaddol geytintah tanim ke ballayqe gita gaba kalak geytimaanah ninim ke ḥiggil akkaadokoy datah gitih biḥsiyyih taama wadiril akko geytintah tanimey neheḥ hinih ninih yanin oytalay yisiddigeenim. Gitakah biḥah hinih yan konnabiya ke dareefah ummattay gitak lok sugeenih hinih yanin taqbi keenek yanfirrig waah yanih yanimey qaddoseenim. Mango daboonah kadda taqbi lok suge. Ama tabla cali gitar mengadi dum biḥseh sugeni, gitar Qafarra kaakaya gitar mengadi. Wok lakala ma biḥseh sugeni, wok lakala federaal neh biḥsa isat gitar isbaltine mate. Bas awak dumaka aysh kun aysh giti transport taqbi suge. Saaqati gadah lok suge, away koona saaqatay, 4 saaqata ka Awropa durana. Ummatta mici macnaatu. Masaalih mangolle misabbiti kaana birih macnaatu. Safarta ummatta, safarta Qafar ummatta affoof eddele macnaatu. Wa ka gitene biḥaamata kibalino. Kooḥane yan faddinta giti macnaatu Qafar ummatta gita ke misabbiti biḥaam faddinta yaani. Tigrayra kaakayak oqrook ogutah konnabi fanteenat yadiyeh hinih yan 63 kiilomitiri yakke hinih yan ah gitahay yibbideenih yan sideḥah sanat kinneh tanim takkay ikkahay naharal gaba akak kalaanak gidihi taama sissekokoy elle akko geytintah tanimi taamisan gitakay sayit saqalah hinih yan injineer Maḥaari Taaddese qaddosem. የሚያሰራው የፌዴራል መንግስት ነው ማለት ነው። ኮንትራክተሩም ያሸነፈው ያው ሱር ኮንስትራክሽን ነው። ሱር ኮንስትራክሽን እየሰራ ያለ ፕላኑ መሰረት በ3 አመት ነው ሰርቶ እንዲያስረክብ አግሪመንቱ የተፈጸመው። አሁን ላይ ያለውም ደግሞ ጥሩ ፕሮግረስ ላይ ነው ያለው። ከፕላኑ ከ3 አመቱ ቀድሞ ለመጨረስ ማለት ነው። ያው ሌላው ስራውን ደግሞ እንግዲህ ከ3 አመት ቀድሞ እንደሚጨርስ ነው እኔ ባለኝ ሳስማ። Konnabi daqarakay daqar dintakoy ḥiggilah saqalah hinih yan gifta Muḥammad Cabdalla Maḥammuda islekabukoy yakke hinih yan gitayay biḥak geytimah hinih iyyay daqar ayyuntakay mango hinih yan taqbi yafrig waah hinih yan gita kinneh tanih tanimi yes ḥassem. 63 kiilomitir yakke yan giti yakkehi to giti maḥa badabad sele widdiri hakkel adḥuk urah geenih ya waqdi qimmisehi kaddannah taama maqakaht buleninnaha maḥa mango taama abaggeyana geytimaanah. Ah giti haywa waqdi fakkim wah ya waqdi konnabi daqaraha mango tuddi aḥelem. Emin qamballa macnahay maḥa mango widdira esserolle dayyo saqsuunimaya waqdi giti ḥaddolu taamat edde geytinnahay. Konnaba fanahay ḥulah hinih yan ah gitih taama leh tanimi federaalakay giti miraaḥiino kinneh tanimi yes ḥasseh hinih yan injineer Kadir Muḥammaday giti taamay elle faddintannal abbinowtak gidih Qafarra kaakayakay giti miraaḥiinoy faddintah tanih tan qokol taamoomil kenḥatak geytintah tanih tanimi yes ḥassem. Oqrook ugutah asibi fanahay 24 kiilomitiri toh yaanama Tigre adday, okkeki konnaba fanaha 30 ke koona kiilomitiri, 39 kiilomitiri, tittata 63 kiilomitiri yaanama. Mangomu ah giti gaḥama Qafar baadhoh adda yaanamay. 39 kiilomitiri yaanama, cundam hinna data gitakay, ka isi konsaltanti le, federaal hayteh tan konsaltanti katta tabah hinih iyyeeni. Nanu tonnah kaaduk nable, o taama tonnal katataninih billi daabal taama dino, haban taama kaaduk keen nablehi, fadaanah hinin kaaduk arwa yaggilono haanah hinin waqdi, muhandis wah ḥatowta keen habnah, baadhoh ni rasul. Taddigil waytah tan arway wo konnabi magaala takku, faras daggel takku, haytah tan waqdi, gimmit nek dayyosa yaana. Giti salaamah wokke ḥullehi, wo ummatta manfaqati heggidaha, wo baadhoh manfaqati ḥuhu, Faddimmatah tan qatot ittelah baggetin. Qafar Rakaakay qaddeloy gititte taqbi yafri geeni gitih taami tak elleh geytimaanah ininimi Rakaakay doolatakay barri gitih miraaqeenokoy qeggilah inihan saqal injineer Kadir Muxammaday kassisem. Qafar Rakaakay gititte taqbi faqnuhu Qafar Rakaakay sah balle federaal qaddoy ka neek dagah tanihtam gititte federaal ka habtah taninnaha abnah nantaama mangohuy. Duma ninnaha baqsugganah mangoh inih waqtitteta, mangoh inih waqtitteta nuna baqsuggana waqdi asbalti fankoran faddinta faddi waqdi giti qaddo fayyatan faddinta. Gititteki fiyolle takkeh tanihtana dareefalay gitittet adaf yakkeenim kem gedekal yakkeenim hinneyay gititte biqtak gitih qoklaanam faddintah tanimi injineer Kadir Muxammaday ta turseh inihan faramuluy yesqessem. Taamata gedekal yakkeenim faddinta. Taanu anu kaq fadikke gexeeki yaanam. Faddi waqdi metemaateh tanimi inki banaadam tanfici mikkan fici waytammatan. Laakini takke gexeeki yaanam ya yamma yankaadu. Isi mooya kaqleh yammari gah tayyeh narah. Mangoh inihan angilik yable kinki baadodala unnah tanihtanim mataartahay. Ataama kah takke ni dayil hodayloy ni baraqraqti raqtah tanim asbalti yaanama cundam hinni yalla kinni. Asbalti Qafar Rakaakaya isi duddala bih mayadgay. Konnaba fanah qulah inihan data gitih taamayay naharsi fiyot taamal akak geytimaanah ininihiyya miqi qaddol ataama akak akkuk geytintah tanimi tambulle. Qafar Rakaakayakay bolis komishin baxra bool konton kem sagaal yakkeh inihan barsale qaylih adoytiti ducaysem. Addafokot Cali Idris nidayselem. Qafar gitih Rakaakay doolatakay bolis komishin afra sah caskariyu haydakaakan kah usgeyan baxra bool konton ke sagaal yakkeyan barsale qaylah adoytiti ducayse. Amaarah Rakaakak Bahri Daar magaalakay 200 kiilomitir raqtahtan Birsoloko deqsittahtan caskariyu haydakaakan fanteenay ducayso labeenihiyalay Qafar gitih Rakaakayakay bolis komishinih komishinerihan Cali Diini tonnah kaadukoy Qafar Rakaakak barsale qaylis saqalayan komander Muxammad Siraajay kalalaqandih miraaqeenelley geytime. Ta ducayso harxal geytimakay Qafar Rakaakak bolis komishinih komishinerihanay Cali Diini afra sah haydakaakan biyaq sugtehtanay barsale qaylah adoytiti ta haydakaakanal sugeenih yanin widdiiray caskariyu hadabi daxrisakay keenik cambalsintah tanimik awqukuy abeenih yanin ducaysol unkaqino faramoy ta turse. ባለፉት አራት ወራት የተዘጋጀውን ስልጠና አጠናቃችሁ ለዛሬ የምረቃ ቀን በመብቃታችሁ እንኳን ደስ አላችሁ እያልኩ። Barsale qaylah adoytit kaadukuy baritah sugeenih yanin caskariyu baritto gibduk sugtehtanim takka immay ta harxal faddiimahan sabrike deqikibakay illa qaboh afra say barsale qaylah adoytit keen qay usgeenih yanin haydakaakanakay miqennal gaba kaleenih yaninimke Rakaakay qaddol sayke salaam daxrisaanah gaanun dagaraaciya diggosaanamalay isinni dirki kawqi loonoh yaninimi qaddosan. Iggimat nimeeteh barittolok sugtellinoh, barittolok sugaytellinohuy saqa sugtemin mangino nanuy awa iggimak nawqi himmey dumi hinne hinnay. Saaku alxamdulillahay. Aariguwak sugnen barinneehey. Kaddanah git bi baritto. Kinni waqdi mango baritto ni barseeni nanu inni iggimat sugne. Kadda baritto geynem. Cundaanee ta kennitah tanihtanimihi sii hadayti farih waqdi fayyaddeya miitingeyki nimi sabbatal sittingeyki tanihtanimi sii tallih yafdigeenimet kenaqba dadalay wadirraacni gaxaniki wadirraacaq fuuxafana sii tallih siitingeyli fayya keen cagitaar. Cimboh madca nee barseeni qulleh nanihnan saacta nee barseeni hinnin madca kaaduku macnaha sahdayti bari gaanuunuh leh inih inimi awwannah hinnammay kaaduk cashkariti gaanuunuh leh inih inimi aw kalaadu kalaha macnaha akki cimboh akah nameeteh ninimi ninni baadhoh angeeqillanno adxuk nameeteh missaabaha inkihi nee bariseeneh inenih inin baritto abinah ubulluyyahaanihi badhaabarsaleh tanihtan barittoy geeneh nilni abinala aybullennohuy taamitenno yaanama. Ni cundaaneysa ka faddintan salaam daxrisaanamala sittin kaxanul gareeni kullin kibbinta missabataha sittanak qinayi harxeeh sittannihi geysisnaallayi harxeeh sitta geyneki sittalle geynemi ni kama taamay Qafar ummatta sarrah yan cundaaneytay quluwaa hiyyaha yayseh yan affaf niqeehi sittah moorar niqeehi sitta kiqini marayelle naninna hiyya sittannaha akkuwaqamak biyah yammara-nakkemi ta tursaa harxeeh Qafar cundaaneyta. Komishiner Cali Diini Rakaakal sayke salaam daxrisah yammar qadad fayyaheenih kah diggohannahay taamita geytimaanah yaninimi qaddosa. Yey, aa cundaanayti Cafar Rakaakak Barsal Cayli adoytiti. Keenik cambaaltintama kah naarigennaha, ni rakaakay addala saayah cayla diggosnama hadafah linamuy. Sinni rakaakay ummata hamaankee salaam, hamaankee nagayna daxrisaanama keenik hadafay. Baray laqo kah kee waqeenih henen ummataha ayfa fayyax-eenim keenik cambaalintahay. Wahul kaadun anna taama farriimtu keeni tabne. Komishinar Cali Diini qagitakay, tamaatu waytahtan dooro saayikee salaama lakah gersittannah, cusbahan caylaakee sugeh ammarasittannah kaxakay dooro saayikee salaam gital gabakah kaltannah, sinni dirkek yawqeenim faddintamay qaddosa. Yey, neel eddamik yabnah nanimi Barsaluku aa cundaanaytay dooqaysimeh hiyya. Kee sugeh yan cundaanaytay kalah kaadun anna poolisi tii taffanah gaxissay dooro le geddah tanih tan gaanunitte tanih. Wahu dooro bordillihi xattimaka wo aydakaakanitte kaadu foxa keeni hanta xayyime lehi. Xiggilak Cafar Rakaakakay Barsal Cayli saqalah henay Komaandar Maxammad Siraajay, Cafarak Barsal Cayli ta tortehtan widdira haddatay baaco naqboytak daxrisaanamkee rakaakay saayikee salaam daxrisaanamalay gifole doori digirak imiteenih henenimkee away widdir kaaduku dooqaysintahtan Barsal Cayli adoytiti rakaakay saayikee salaam daxrisaanamalay Cafar ummatta mangon keenik cambaltaamih taagahay sinni dirkek yawqeenim faddintamay qaddosa. Aa adoytitiki cambaalintahtanin beenih henin yan gubti koro. Boolal geenih henin, keeni teenih henin duddaakee, isinnih luk sugeenih heninkee, isinni baaco edaaronu anah henin saaku. Arxa kaadu elle edaaronu anah henin kel sugtu waytahtanimi, sitta fanbaha henihi, a milaagi arxa takah gaxa heninnah, baaco xaddala wayyenih henin a milaagi arxa takah gaxa heninnaha, badaabar saleh tanih tanihtan duddaakee milaagu keenik cambalta Cafar ummattay, Cafar Rakaakay doolatay, hinnamay baaco xaddolinkii keenik cambaalaanah, to waqdi, away Barsaluku akah arxa heninnaha baaco milaaguttan udduruy. Okke kala kala kaadu lexi hayto xaddol, agat xaddol takku waytahtanihtan dooro waqti kinni misabbitihi. Kaadu a dooro kaadu elle faddintahtanihtaninala, saayah caylak dubuk cambaalintahtanihtan taama abaka. Keenik farsissahtanihtan salaam daxrisaanankee, saay daxrisaanah henin taama. Loono heninih duddatinti fiqayyeenih, keenih yaxeenih henin aydakaakana arxat hayya haytihi. A waqlititte agatkee baaco xaddol keenik cambaalah henimi arxat haanam keenik cambaalintah. Inshaallah kaadu nanu wete keeni linahu hiyya, namu abla keeni linahu hiyya. Illa xaboh ta aydakaakana xayu sugeenih hiyya miqgur lagaba kala gidihi Barsali maxala baqtimeetehtan kala laqandeh miraaxinokee ta aydakaakana xayu sugeenih hiyyal kaaduku faddimah yan daloot baaxih yan cundaanaytah waayyaxen. Xaddal Cili Daqaaray teerukem tonnah awwalay leeda missoynahay qokol sooloy gersenim. Xuseen Maxamed Dafakot nidhay selem. Cafar agati rakaakayih doolatakay xarri rasih dintakuy Xaddali Ceeli Daqaaralay Daqaar ayyuntay barteeniti barseeniti boolis adoytitkee kalah tanihtan ummatta eddan kaluukuy leedan massoynaha beenih yanen qokol car miqgurralay gersen. Leedan massoynay Cafar ummattahay mangon baaheleemih kibal elle loonuh yanen massoyna kinnih tanimkee ayyunti leedan massoynaha daqut gaxayhi Cafar ummattay daddoosutuy yaysenna laffa fakah geytannahay faddima maxal aboon waanah yaninimi yasxessen. Daqaarakay dintakuy naharsi saqalah yanih yanay Gifta Adan Xenkeb kee tonnahay Daqaarakay leedan massoynaha kutbeh bura saqalah yanih yanay Gifta Xuseen Uddoy abeenih yani yaabal iyyeenimihi Xaddali Ceeli Daqaarih ummattay leedan massoynaha daqut gaxatehi yayseh yanih yan dadalakah yamaatennahay sinni lagabuk cammalsintam abaanam faddemtayana masxasuukuy leedan massoynay awayyuh udduruy sayyo gabaha sogollaakee tonnahay kulli miliyin kigidi yakkeh yanih yan saami ummatta akah taallennahay mango saami faktih tanihtan massoyna kinnih taniyaanamay qaddoysen. Gersigatukuy Cafar agati rakaakayih doolatakay fanti rasih dintakuy uwwa Daqaaralay leedan massoynaha qokoli sooloy barteeniti barseenitkee Daqaar ayyuntay gerse. Ta Ta arxalay barabarsali gurral itroora gabat hayyeheenih leedam massoynaay Cafar ummattahay mango tuddici baahelemih kibalteetillonuh yaniini masxassukuy ta arxalay dintokuy naharsi saqalah yanih yanay Gifta Maxammad Miciyye ke leedam massoynakay naharsi saqal faddimah yanih yabellabakay Cafar ummattay leedam massoyna habteh tanihtan qokolut kadda ruffu iyyeenih yaniinim ke foox affanahay sittallukuy tayse taama taamitonu waanah yaniinimi caddoysen. Tama bisle daaguh kaadukuy Cafar agatih rakakayih dowlatakay fanti rasih dintok teeri dacaaralay dacar ayyuntay barteeniti barseynit ke tonnahay kalah tanihtan ummatta eddan galukuy leedam massoynahay loonuh yanin qokol sooloy barabarsali itroorake caadad digritteleyyoy bullen. Leedam massoynay awayyuh udduruy Cafar ummattay namma gabahtet hiriggahayteh faddimah yanih yanay tuddi Cafar ummattay kulli xaddolakah geytannake baacoh xaddoluy leedam massoynay inki gidi yakkeh yanih yan saami kulli marah leemi sabbatahay kulli wacdi leedam massoynah daqot gaxtaanam faddenta iyyaanamih yabta arxal abteh tanimi teeri dacaarakay dinto saqalah yan Gifta Cabdu Kaloyta ke tonnahay ta dacaarakay leedam massoynaha kutbeh buras saqal kinnukuy ta arxalay barsalukuy Cafar ummattay leedam massoynahay leh tanihtan qokol ke kaxanu ay ballayukuy yayseh yanih yan daddos ay faf Cafar ummattah leedam massoyna taxayuhuy ayyunti isinne legabuku faddim mitaamalay leedam massoyna qokolowah yanimi caddoysen. Samaroobi dacaaray Afdheerakem tonnah kaadukoy Galacaluloy leeda missoynahay qokol sooloy gersenim. Daffokot Fooziya Idris nedayusele. Cafar agatih rakakayih dowlatakay kilbatti rasih dintokuy Afdheeray gabbi rasih dintokuy Galacluke barsaleh yan Argobbi dacaaray xarri rasukuy Samaroobi Galacli dacaaralay leedam missoynah qokol sooloy gersen. Leedam missoynay abtahtan milaagi gersiti qokolke naharsi malak Doktor Abiy Axmadahay qokol sooloy gerisakay geytiman. Biso marxum missoynay abtahtan milaagi gersiti daqotuy sool waanah yaniinimi sooloh tewcehtan ummattay tesxessem. Taxallih koona dacaaralay gerseenih yanin sooloy Itoopiyakay nabahin cascasaabi karawwadih sooloy gersen. Nabahin Itoopiya cascasaabih karawwaday agat dayluhuy dici leh yanih yan karawwad kinnimi baddacisakay nabahin cascasaabi karawwadih disne sittin qokolke ummatta gabah glelil ila amurruc ayyan fanahay qokol abwaanah yaniininke nabahin cascasaabi karawwaday ukummodda daffeeseenih yanin udduruy ayyunti daganakah xulakay disakay geytimah yan cascasaabi karawwaday foox affanahay inkihtan agat dayluy niya keetik yalay ella xabu fanah disnekak abwaanah yaniininke Itoopiyak nabahin cascasaabi karawwad iyyaanamay Itoopiya daylukuy manor rakibo kinnimi taagahay ayyunti tay qokolke xatoy iddigay dudday maaluli ta projekti ella xabo makittayyan fanahay qokol waanah yaniinimi qokol sooloh tewcehtan ummattay tesxessem. Kattada geyintaanami TV-k Cafar Afih Edday faknoh nanoytiteta fanah.